No nii, tere jälle! Karel majandab siin ja seekord ma ei tea, mida te kõike näete selles videos. See on random värk jälle. Oleme Paide rallil teist korda ja seekord on ilm ilus. Camplaager on püsti. Eelmine kord Karel oli üksi väikse bussiga jaures siin. Autot ei saanud kärvu peale, ei saanud maha. Vihmane oli velja siit siin kõveraks, kõik oli halvasti. Seekord on meeskond kasas, siis midagi ei juhtu. Siis on kõik hästi. Laager on üles pandud, crosskaardid on ka seal ja seal samas metsatuka taga on poodium ka, kus hakkavad ralliautod üle sõitma. Kareli auto sealt üle ei sõida ilmselt sellepärast, et ta on ikka sportauto, see on madal. Et ma pean sõitma ümber poodiumi minema kuugi starti ja sõitma siis linnakatset. Pilt on siin. Jõle palju pikka sirget on, et jalutasime selle läbi ühe korra. Ja on pikem siis tervelt vist kilomeeter või poole pikem lausa, et võrreldes eelmise aastaga ja kuiv on. Küsimus on, kas ref kestab lõpuni. Ma siis algus võibolla nii palju ei kärsata, et ma kärsatan seal, kus rohkem rahvast on ja seal linnaringil lõpus. Seal on paar suuremat laiemat kohta, kus saab vist isegi paar sõõrikut teha. Nii, üks läbimine on tehtud, läks päris edukalt, rehvidest ei jääd midagi järgi, sõitseme suure sundpulliga, sai täitsa otsa. Ei tea, mul kaardilugeja teeb siin mingi trikke, armin oli kaasas, ajas maha midagi või? Ei ajanud, kõik korras.
Et osad siin kirjutasid ka Instagramis, et mis aeg oli ja kas aega võeti või? Et ma tegin siin showd ja ma kiiruse peale ei sõitnud ja sõõrikuid ja asju, et väga raske mingit aega mõõta siin ja ega see ei olegi aus võrdlus ralliautodega, et neil on teised teine ref ja hobujõud, ütleme niimoodi, et on kõigil vähem. Nii et meil on siin show. Esimene ring oli edukas, teised ringis läheb testleegid alla 17 tolli. Tuleb natuke rohkem teistsugust refi lõhna. See on raha lõhna, aga ref on see. See on kallim ja võibolla tuleb rohkem suitsu ka. Et tundub, et täpselt kui teha sama kava, siis võiks peaks täpselt refiga välja tulema. 2,2 kilti vist oli see pikk. Nii et paneme auto sooja ja läheme starti. Teine läbimine. Selleks korraks meie jaoks Paide Raadi läbi. Poolslikiga oli palju hirmsam sõita, palju kiirem oli. Show jaoks ikkagi sobib see tavaline tänavaref, et liiga palju grippi oli. Et, ma arvan, suits oli võibolla natuke vähem, aga refidesse ei jagu. Nii et kõik fännid on kohal, lehvitavad ja vaatame siis, kuhu me siit edasi lähme. Martin, mul on sulle üks küsimus. Mis asi on Surfshark? Hea küsimus. Surfshark on VPN, mis tähendab siis virtuaalne privaatne võrk, arvutivõrk. Ehk siis sinu andmed ja sinu asukohad ja kõik asjad on varjatud teiste jaoks. Kas ta on nähtamatu siis või? Sa oled internetis põhimõtteliselt nähtamatu. Sulle ei saa reklaame suunata, sulle ei saa keegi saa jälgida sind, keegi saa su vestlusi lugeda. Tundub nagu mõistlik. Ja kõige lihtsama inimese jaoks sellega saab ikkagi vaadata Netflixis filme, mida Eestis saada ei ole. Huvitav, et nad on jah kadedad, et USA's ja UK's näiteks või Austraalias on geobloki piirang peal, mis siis, mille saab Surfshargi abil nii-öelda mitte eemaldada, vaid sa saad minna virtuaalselt sinna riiki ja sa näed seda kontenti, mida ei taheta näidata sulle. Tegelikult isegi olen kuulnud, et isegi Amazonis ja AliExpressis pidi olema vahet selles, mis riigis sa oled, millised diile saad. Mis tooteid osta saad või? Millised diile, millised tooteid osta saad, ehk siis
tasub katsetada. Nii et Surfshark on siuke kasulik abimees. Seda saab laadida siis erinevatesse seadmetesse, telekasse, läpakasse, telefoni, iPadi. Xboxi ja PlayStationisse käeki isegi igale poole. Vampiiria sooduskood kehtib 83% saate alla nii-öelda tiilist ja esimesed 3 kuud on täitsa tasuta. Ja teil on võimalik 30 päeva jooksul täiesti tasuta lepingust taganeda, et saate kõik raha tagasi. Kui tundub, et ei ole nii hea, kui me rääkisime, aga me arvame, et... Kui te ei leia sealt head diili või head filmi või teile ei meeldi või on, siis saate alati raha tagasi ja on proovitud. Ja kõik lingid leiab muidugi otse siit ka video alt, nii et ei ole mingit probleemi. Oleme Paide Rallit tagasi kodus ja järgmine päev, et aitäh Paide Ralli inimestele, kes meid kutsusid sellel aastal. Loodame, et äkki see saab mingiks traditsiooniks ja tuleb 3. ja 4. aasta ka, mine sa tea. Eks aeg annab arutus sellele, aga päev on või see eelne nädal oli nii pikk, et me tulime Saksamaalt ja tegime siin igasuguseid asju ja siis video editimine nii-öelda pühapäeva see video oma jäi veel laupäeva, ehk täna on laupäev ja pühapäeval tuleb see video välja nii-öelda, mida ma editin, see on Kulbilohu osa 2. Paljud küsivad, et miks ei tule rohkem videosid? Noh, meil siin on siuke nooremad generatsiooni vaatajaid, kes ütlevad, et iga päev võiks video tulla. Iga päev videot teha, no ma ei kujuta ette seda editimist. See on võimalik, aga kui me võtame blog-stiilis videot, siis need on palju lihtsamad kui sisutihedamad võistlusvideot või mingid muud asjad. Ja mul ongi tegelikult siin lahti võetud siis üks video, see ongi see Kulbilohu osa 2, mida te näete siin. Teeme natuke selle suuremaks, siis on parem vaadata siin, et mis läheb ühe video tegemiseks nii-öelda, kuidas see üldse välja näeb, ma ei ole sellel kunagi sellest rääkinud, ilmselt need inimesed, kes videosid editavad, ilmselt on kõigil on erinev stiil, kuidas nad seda teevad, seda saab ise õppida, seda saab koolis õpetatakse ilmselt ja nii edasi. Aga siin on minu timeline nii-öelda sellest videost, see terve see episood, nüüd kui me võtame, et räägime siit üle, siis te näete neid ülehüppeid, katteid siin, palju on lõigutud videot, siis on oransid osad, kuhu lisatud nii-öelda mingid tekstid, rohelised on siin muusikal ja siin üldse muusika, no sellega saab hästi detailseks minna siin, et kui me tõmbame ta pikaks vorstiks nii lahti või üleminekuteks, siis me saame siin nagu timmida kõik asju ja vaadata ja selle saab siin käima panna, siis tuleb heli te vist ei kuule, sellepärast see on kõrvaklappides mul ja siin saab siis ülemineku lõppe teha, kas ta läheb mustaks pilt või siis läheb jump katiga üle nii-öelda. Ja kõik see on põhimõtteliselt käsitöö, kuigi täna vist on mingi DIY-d olemas ka, et sa viskad kõik kuredi oma materjali siia, siis ta hakib selle kuidagi kokku, aga ma ei kujuta, et see on mingi värske asi, ma ei tea, kui hästi see töötab, ma ei ole seda kunagi proovinud ja ma ei tea, kas see on üldse mingisugune videotrikk, mida tehakse, et DIY teeb selle ära või see on päriselt olemas, ma ei tea. Aga see on käsitöö kõik ja võistlusvideod on kõige karmimad, sellepärast, et sul on neid nurkasid erinevaid hästi palju. Ja siis tuleb ka siuke kuradi monstrum siia, et kui sa tahad panna need kõik klipid nii-öelda samaaegselt, mis toimub erinevatest vaadetest, siis sa pead kõik selle muusika ära sünkima, siis sa pead valima, mis miukse kaamera heli sa tahad kasutada, siis sa saad siin heli kõrguste asjadega mängida ja selle saab siin eraldi veel lahti võtta ja siin saab igasuguseid asju veel muuta. Niimoodi, et see videote editimine on ütleminud päris keeruline. Väga lihtne on teha blogi. Räägid ja paned videot järjestikku, kui sa sinna efekte ei lisa, mida mina tegelikult efektide asjadega ei tee nii palju. Tegelikult YouTuberid siin ikkagi kasutavad väga palju efekte, mis teeb video veel ägedamaks, huvitavamaks ja hästi palju muusikat tuleb kasutada. Aga mida rohkem efekte ja mida ägedamaks sa video teed, seda kauem sa teed seda. Selle Kulbilohu video peale, kaua mul aega läks? No, ma olen seda teinud 3 etapis. Enne Saksamaad 2 korda koju tulles, aga 4. etapis, nüüd täna 4. päev juba. Ja iga päev ütleme niimoodi, et on läinud 4-5 tundi. Ehk siis see on umbes suurus järk on sellel mingi võistlusvideodel, 15-20 tundi võib minna.
Võiks seda palju lihtsamalt teha, et läheks vähem aega, aga siis võibolla ei ole nii põnev vaadata. Võiks veel hullem, veel kauem teha ja lisada efekte läheks koledi 30 tundi. Ja nüüd, kui meil on iga nädal video, noh, iga nädal meil tulebki pühapäeval video, siis te teate, kui palju nädalas ma pean aega panustama, et see video valmis üldse saada. Ja videosid editin ma ise tõesti tänase päevani algusest peale, aga ongi lihtne öelda, et aga võta editor endale siis, et kes teeb su videosid. Sellega on see värk, et võibolla kaob stiil ära, et mul on oma käekiri ja ma ei tea, ma arvan, et keegi ei suuda võibolla seda jäljendada. Ja kuna meil on ikkagi väga autode teemaline ja me räägime väga palju spetsiifilist juttu, siis võibolla see inimene, kes autodest nii palju ei tea, ei saa sellest jutust aru ja tal on hästi keeruline seda kokku lõigata ja ta võibolla näeb hästi palju vaeva, lõikab selle kokku ära, aga tegelikult see jutt ei meki nagu mingit loogilist sentsi vaata. Siuksed asjad on, siis on väga palju see, et ma võibolla ei taha mingit asja üldse, et sinna sisse jääks. Et ma lõikan need ise välja, ma saan ise seda kontrollida kõike. Ja editori tund on väga kallis ja noh, ma räägin, et tehakse kindlasti siin soodsamalt, aga ma ei tea palju need professionaalid küsivad, aga me räägime ikkagi 60 või kuni 100 euroni tund või 30 eurot tund, vahet ei ole. Kui sa võtad nüüd ühe video, mille peale tuleb raisata 10 tundi aega, sul on 30 eurot tund, see on 300 eurot, siis põhimõtteliselt ma selle ühe YouTube videoga isegi ei teeni nii palju, et maksta sellele video editi mehele seda raha. Et Eesti YouTube on ikkagi siin väike ja laste kingades veel tänasel päeval, et siin mingid suuri summasid siin ei liigu. See programm, mis ma editin, on Adobe, sellest me maksame ka igakuiselt nii-öelda tasu, see ei ole piraat, see on originaal. Muusika, kus me võtame, on mingisugune koht kuu maksega, et ei oleks copyright muusikat, sellest me maksame. Täna meil teha tuleb ju videotel tõlge on olnud vist peaaegu juba pool aastat või isegi rohkem. Selle üks fänn meil teeb seda, see on nagu ikkagi põhimõtteliselt väga mõistliku ja odava raha eest. Suur tänu talle, tervitame siit Markust. Ja selle eest me maksame ikkagi mingit sümboolset tasu. Ja siis thumbnaili täna teeb ka meil üks inimene, kellele me maksame ka iga thumbnaili eest tasu. Et ma testime ja proovime seda, kas need, kui sa teed natuke, ostad kvaliteetsemat teenust sisse, kas see siis YouTube videot levivad paremini. Ja see katsetamine võtab ka aega. Täna tõlked on päris kaua olnud, aga ma ei näe, et erinevates religioonides oleks erilist suurt lõusu olnud. Aga äkki kunagi tuleb, aga ma tean ka, miks need põhjused on, miks tõlkega need asjad kuhugi ei jõua, et see on vähe pikem teema. Võibolla me räägime laivis sellest ära juba natuke ka. Aga siia võibolla siis kiire ülevaade nii-öelda video timeline'ist ja tegemistest. Kui sa alustad seda, siis see on null. Siin on siuke asja on alguses, vaata, kus ma saan seda. No ma saan kõik select all panna ja delete, boom. Alustad siukse lehega ja siis lõpuks jõuad siia välja tagasi. Oi, siia välja tagasi. Võt, selline huvitav lugu. No milline ilus päev, et minna osta endale üks kotlet. AMG-ga sõidame, kärgu on järgi, Martin on kaasas, lähme vaatame. Nüüd see on mingi rada. Rada on see, jah. See on seal korebi rallikasse rada või? Mis rada see on? Ei tea, ma ei tea isi, kus me oleme. Angerjal. Angerjal veel. Ja, kas see on see karjäär, kus me oleme käinud? Seitmas või? Pologa või? Hüppasime või? Võibolla on, jah. Ei, see oli teine koht, jah. Ei tea. Ma ei tea, kus me oleme. Läheb vaatab ja siis üks drifti mees müüb ühte autot. Nii et vaatame, mis auto see on ja äkki läheb mul seda vaja. Ma ei tea, mis ma taga täpselt teen. Ma elab nalb. Noh, oleme kohal või? On tuttav koht või? Äkki keegi näinud YouTube'ist, siin tehakse ka mingit YouTube'i. Ma ei ole elus näinud seda koht. Margus, ei Magnus Muinasma või? Magnus? Magnus Muinasma. Mees tuleb ise siin. Paetani mees. Habibi tuleb. Noh, tšau. Ja siis pärast tagasi sõid. Long. Ah, ei ole. Ei ole. Toiks olla. Käima läheb. Kuule, ma enne korra panin. Mingi läks. Siia maani oli seisnud. Ma ei tea sellest ajast saati, et mul see vahekast läks mingi kordi 3 nädalat tagasi. Okay.
see välja vahetatud. Ilus auk on jäänud. Ma sõitsin ise niimoodi ringi. Isegi nalja tegemiseks on võibolla natuke liiga kallis nali tuleb siit võibolla vä. Ma ei tea, no. Mina arvan küll täpselt ongi see, et 300 eurot klaas, kast on katki. No, kast oli terve kasti pakuti mulle 300. No, ja päevad sa teed, kaks päeva teed. V10 diisel. Martin, sa tund siuks aga pilli saksa. Ma maksin sellest mäeta mingi 5 tonni vä. 5 tonni. Mm-hmm. No. Aga mõni sile pilge? Mis see tegi? Facebookis on kahe küleval või? Mm-hmm. Kunagi. Uvilisi on? Mõned ikka on, aga no, see on ikka siuksid kõrjeti kohale. Eest tuleb kõik kohale vaata. Ui. No, väga lühike episood. Ei, see ei ole lühike episood, see läheb kuugi vahele. See on maiuspala. No, ma ootasin midagi vähe paremat vaimusilmas. Ja ma ei mäletanud, et esiklaas puruks on. Kuidas ma siuksid asja ära unustasin? See oli täitsa katki. Sealt on nagu keegi pea ees läbi lendanud. Ja mul ei andnud meelest see, et see esiklaas puruks on. See on näha E30 aga puruks on. Lähed minema, tõepis võlgu ja... Võlgu, jah. No jah, kõige oli tund välja. Ma mõtlesin, et teeme pulli. Et ma teen ta, ma ei tea, mida ma teen ta, aga... Teeme korda, teeme äkki tagaveoliseks, teeme pulli, et mulle just pakub huvi see mootor isenesest, mitte see auto. Aga ta peab olema, see mootor peab paetoni peal olema, sellepärast, et äkki ma tahan kunagi swappida seda kuhugi ühte ägedasse kohta, siis mul on vaja seda madalamat mootorit. Tovareegi peal on ka need olemas, aga tovareegi mootor on liiga kõrge. Kuule, sa ütlesid custom lahendused, ei meeldi sulle. No, ma jään vanaks vaata kunagi, aga ma pean need ära ostma, sellepärast, et need mootorid surevad juba välja ja nad kaovad ära. Ja selles mõttes, et kui osta see paeton, siis ülejäänd asjad võiks ka olla siuksed, et sa saad selle kere eest raha tagasi siis. Tuled kõik asjad, aga siin oli kere ka natuke. Ja talve võiks sõita saada. Ja talve võiks ise sõita ka saada või natuke aega võiks ise teelitada ka sellega. Aga Eestis olnud auto 2009 aastast ja ma vaatsin kaarvertikali ka ja asju ja... Raigas. No, otsas. Winterbeateriks ideaalne, aga mul ei olnud see Winterbeateri plaan nagu pikaajaline, et ma oleks tahtnud seda mootorit ja asja mujale veel saada. Ja mootor käis natuke ka plöta natuke. Nii et see plaan läks luhta vegama, aga küll sellest autost lahti saadaks, et see hind on täpselt siuke, et ta oli kahegi üleval, siit saab veel rääkida ka, nii et kellegile projektiks palun väga. Või varuosateks. Kui autoostus midagi välja ei tule, siis tuleb vanade kotletidega edasi sõita või? Jah. Millised sa mõtled? Sul juba meelest lend või? Üks käib käisime vaatamas paetonit. Jah, aga milline vana kotlet on see või? No, elektriauto või? Kõik vanad autod, mis sul on, võivad olla kotletid. Jah, me oleme teinud arheoloogilisi kaevamisi, et meil oli see varumootor seal nurgas ja kaevasime täna selle välja sealt ja nagu te näete, siis väga nõgine, väga must. Väga kevasti ooldatud mootor, võtsime alt lahti, vaatasime, kõik saaled loksuvad. Vänt on veel hulemini katki kui minu mootoril. Ja kes üldse millestki aru ei saa, millest jut käib, siis oransi pealt on ka vahepeal mootor maha võetud. Oransi mootor on siin. Ja siin on see pahandus, mis juhtus kunagi jääraja peal. Et saale läks üksteise peale ja ringi ja siin on vänt või laiget saanud, et on vaja tegelikult uut vänt võlli. Et Merso mootorit peale ei hakka panema ilmselt, või panaks LS-i hoopis, või ma ei tea, Martin sundis küll, et äkki tahab seda mootorit sinna Nissani peale panna, aga ma ei... Lasta jääb originaal. Ja vihib seal, jes. Varis sa otsad peegu? No tegelikult nad juba ongi otsas ja ma vaatasin nende... Panderase auto on ka siin, see läbib ka iluravi ja igasuguseid muusid ravisid. Et need VQ-d hakkavadki vaikselt otsa saama, Euroopas on juba põud, et ei ta vänt võlli või taastatud mootorit, on keeruline. Et... Vaatsin UK-st juba tervet autot, et saab kasti ja selle ka, siis ülejäänd on nagu keredetailid on, ma ei tea kellele maha müüa ja nii edasi. Ma timmin kojamehi. Timmid kojamehi või? Kojamehi töötu või? Mul on see slow mode oli end peale ja seal missa võistlustel ma ei näinud midagi. Aga mul on siin katki asja, või tähendab puud on millegi pärast. Kas sul on Anne Veski plaadi pealt kuradi tarkvara katki leinud? Oot, ei, ma olen vist ise selle nagu ära midagi. Ise pussierdanud midagi või? Ja me siin valmistume siis kõrvalsõitudeks, vol 3 round ja enne väike paistis ilus ilm oli, siis arvasin, et ei hakka seda autot tuppa ajama, et Magnus teeb kiirelt väljas ära kõik, aga nagu näha,
Eesti ilm ei soosi meid ja sajab. Aga õnneks Karel ostis Ferropolist maailma väiksema võima varju. Näed, ma teadsin, et seda läheb veel vaja kuskilgi. On nii, Magnuse. Karel, millal vampiiro ja kirjade võima varjud tulevad? Kurret, ära hakka nüüd siin kurret puid panema kohe reis. No, kodused oota. Ammu ootavad. Kodused või? Tegelikult on aega sinna septembri võistluseni, superfinaalideni. Äkki, ma ei julge lubada, aga äkki teeme. Ma muurin esmaspäeval. Täna on pühapäev. Ei odava. Ei, täna on laupäev. Laupäev ja pühapäev oleme sõitma. Magnus paigaldab autole siis mida? Rooli võimu... Kas on siis? Potekas. Põhimõtteliselt küll, jah. Et kui palju võimendab. Et mul on see Volvo roolivõimu pump ja selle loo saabki siukse aju ja väikse boksi ja poteka vahel osta, siis sa saad keerata selle, praegu ta töötab mitme ju 70% peale. Et sa saad siis 100% keerata, et võim läheb kergemaks veel rool. Et mul mingitel hetkedel ma nagu tundsin, et vana roolivõim nagu võimendas mingitel hetkedel nagu paremini, aga see Volvo oma mingitel hetkedel natuke võiks olla kergem. Saab nupu peale panema. Nupu peale paneme, jah. Et proovime, et kas sellest nabis, kui me saame pumba keerata täis pöörete peale, et kas see ära kaob. Tootselt ei sega, selle karjub ära, aga lihtsalt tuul või? Jah, ma olen varsti ära järve. Sa lendad minema, nagu kärs on katusel varsti. Lendan minema. Et vaatame, kas sellest nabi, et tootselt ei sega, aga äkki saab siis natuke veel paremaks. Nii et ma ei tea. Näeme tuppu tagasi, väljas vihma sajab. Noh. Sait tööle või? Ma tõssin nüüd nuppe ümber, siis oli jäänud kõik mõttu, aga nüüd on olemas, jah? No. Esimene on 3-sekundise pausiga. Interval või? See on 1.5-sekundise pausiga. Üks on veel või? Üks on veel või. No. Aga veel kiire maksid ka või? Ei. See on maks piide. No võt, loodame, et homme vihma ei saa, saab ägedaid kõrval sõita, et siin on Nerefi firmad. Tekkinud igale poole, riiulid on täis ja siin on täis, Arti juurest on rehvid tulnud ja loodetavasti on need viimased rehvid, mis me see aasta ostma peame. Et see on siukse varuga arvestatud. Ma ei tea, kas see päriselt ka nii on. Rehvioega on varsti tulemas, vampiire ja sooduskood kehtib rehvipunktis ja MTS-ist mts.ee saab ka rehve. Nii et vaadake, kus saab soodsamalt ja kus annab vampiire ja sooduskood rohkem alla. Sul on üldse valemõõt? No mulle valemõõt, mulle kõrval sõitudeks on kõrgem. Need semipro rehvid hakkavad otsa lõppema, sellepärast ma võtsin ka viimased ära. Ongi, jah. Palju siin on nüüd? 30 sain neid. Aga mul oli natuke varus ka veel, ehk siis mul 3 võistluse peale mingi 40 rehvi umbes. Ja trennipäev ka. Peaks välja tulema, mis napilt? Napilt. Oleneb. Kui läheb mingi andmiseks, siis ei tule, aga vast ei lähe. Noh, selles mõttes, et... Finaali jõuad, siis läheb. Finaalideni on vaja jõuda. Siis tuleb puudu, siis on vaja leida. Mesi mumma jääb taga meid kaameraga. Ma ei tea, kaamera on kleepunud millegiga koos. Jaaguga või? Päike vastab niimoodi silma. Mine ära! Miks ta käib siin peas? Kus ta läks? Selja taga. Aah! Karda, ol rahulik. Jaa, mulle ei meeldi, lihtsalt ära tahab ninna ja suhu kuredi ronida lihtsalt. Aga oleks ta siis kükitaks pea otsas mul, ta tahab ronida auku. Kõrva. Nii et me oleme kohal, ootame siis kõrval sõitjaid. Rada on pool niiske, aga ilmselt kuivab suht kiiresti ära. Jaa, täna tuleb ilus ilm. Ja siin on veel kardi meistrivõistlused seal uue suure rae peal seal. Kardi sportlasi on terve parkla seal täis. Nii et meil on siis publikut. Võib-olla uusi potentsiaalseid fänne, jälgijaid. Nii et peab ilusalt sõidud tegema. Hästi naared passid on pandud kart sõitma. No, need ei oska kõndida ja rääkidagi, need paneks sõitma juba. Tulevased... Aga kus kardisportlasest saab ju rinkavend kunagi võib-olla? Ei no, rinkavend, rallivend, rihtivend, ega see on kõige lihtsam alustala, kust sisse hüpata nii-öelda. Et see kart on vaata väike asi, vaata, sinna saab modifitseerida, kui sa isegi lühike oled siuke alla meetri mees, siis ikka sõita. Jah, ja saad selle sõidutunnetuse juba kätte. Jah, põhitõet saab seal kätte, libisemise, andesteer, pidurdamise, vihmaga isegi väitse drifti. Nii et näete, noorsugu kasvab peale nii, et mühiseb. Meile postineb rühti pannud. Kas sa lähed teed? Kardisportis liigub ma arvan rohkem raha kui driftis reis. Kas sa lähed teed ühe klippi ka kardisportlastist? No ma olen pärast lämme, äkki teeme. Tuonne päev otsuselt tänistavad siin, nagu keegi saaks mootor saega metsa kogu aeg. Trimmeriga. Trimmeriga.
Siuke see bensiini ja õli põlemisvine on üleval. Ja head kahetaktilised pillid. Ja. Ei kart on äge, aga driftkarti peaks ehitama. Endale. Endale oleks vaja kõigepealt kus sõitada, aga siis võib ehitada. Ja, rada on vaja osta endale. Ja, see teema jälle. No aga mis seal ikka? Paneme pillid sooja ja ma ei tea, lähme kuivatame rada või? No peab käes ööks saama jälle. Yeah. Siuke tunne nagu poleks väga ammu sõitnud. Aga me käisime Saksas siis vahepeal. No kas seda võiks nimetada ideaalseks treenipäevaks või? Jah, sai igast asja tehtud. Et kõik rehvid sai peeneks lasta peaaegu ja siis üks poolik paar ei alla niimoodi, et sai vihmaga sõita, ma ei tea, mitukümend ringi. Üks terve ei mõlema, alestanu selle, et vihmaks sõdama. Yeah. Ja nüüd paistab jälle päike ja sinine taevas ja tegelikult kui oodata võibolla kaks tunnikes kujub see rada uuesti ära. Aga ma arvan, et meil on isu täis juba tänaseks. Pigem hakkab meil kütus otsa saama. Kütus hakkab otsa saama ja mehed lähevad liiga julgeks. Ma näitan seda barjärit. Ma käisin, musitasin seda ikka 3-4 korda nüüd. Näed. I'm missing my rear light again. Aga päris hea. Et sai tandemit ja olid lähedal või? GoPros peab vaatama. Ma arvan, et ikka mingitel hetkedel oli päris hea. Ma ei tea, nagu päris kontakti ei olnud, aga ikkagi mul paar korda oli nii, et ma olin nagu liiga ees vaata, aga ikkagi lähedal mingid sellised imelikud asjad. Ma sain nii palju harjutud igati pidi, et täitsa tuli parem tunnetus peale, kuidas vihmaga jälitada. No võt, siuksed lood siis. Et vaata, auto on nagu suhteliselt puhas ka. Et seal taganurgas on nii pesurid. Ma käisin vaatasin, mingid mehed pesid karte seal. Ma arvasin, et see on kardiliidu poolt pandudki niimoodi, et sa võid karte pesta. No siis tuli Laitse rallipargi mees ütles, et ei, need on erakasutuses, kellegi tiimi omad. Ups, sorry mehed, me ei teadnud. Aga tänud ju. Aga tänud igal juhul, väga head survekad. Aga lõpus läks kiireks igaks juhuks. No igaks juhuks me võtsime, kui me teada saime, et need ei ole nagu vabakasutus, vaid need on erakasutus, siis me ikkagi lõpetasime selle pulli ära. Tagatiibe pesemata, need sorry, kardimeeskond, kelle pesurid siin olid, me ei tea. Aga ma ei tea, no, kardimehed said ka ju vihmaga ja päiksega sõita, et ma arvan, päris põnevad võistused olid.
Ja aga meil midagi, ma arvan, et siit tõmbab aga otsad kokku. Pange ikka like, subscribe, kommenteerige. Näeme jälle varsti. Ciao. Ciao.